kui sa tahad kedagi tundma õppida, siis üks parimaid viise selle jaoks on see, kui sa saad teada, milline on selle inimese taust, elulugu, kus see tuleb. Ja ma usun, et see ei ole tõde aina üks inimeste puhul, vaid tegelikult ka kõikide teiste liikumiste, organisatsioonide või kogukondade puhul. Ja samamoodi 3D koguduse kohta käib see. Nii et kui me teame, kus me tuleme, siis on ka palju loogilisem arusaadavam see, kus me täna oleme ja kuhu me homme liigume. Ja see on see põhjus, miks me just täna 5 aastat hiljem 3D koguduse rajamisest tahame vaadata uueksi sellele tagasi, kuidas 3D kogudus tegelikult alguse sai. Ükskõik, kas sa oled meie keskel uus ja kui sa oled täna meie keskel uus, siis meil on nii hea meel selle üle, et sa oled leidnud aega ja pidanud seda piisavalt suureks prioriteediks, et tulla täna meiega koos tähistama seda sünnipäeva. Või võib-olla sa oled 3D koguduses käinud juba tegelikult selle rajamises saadik ja sellisel juhul on mul väga hea meel, et sa oled olnud ustav sellel visioonil need 5 aastat. Aga vahet ei ole lõpuks, millised me oleme või kui kaua me oleme koguduses olnud. Ma usun, et meil kõigile tuleb see kasuks, kui me mõtleme tagasi selle peale, kuidas see kõik alguse sai. Ja põhjus, miks ma seda usun, on see, et vahet vahe me inimesteni keskendume hästi palju sellele, mida me teeme. Ja see, mida me teeme, on loomulikult oluline. Aga kui me keskendume küsimusele mida, siis aegaad võib jääda tahaplaanile küsimus miks. Miks me tegelikult seda kõike teeme, mida me siin teeme. Ja ma usun, et miks küsimus annabki tegelikult põhjalikud vastused, sest kui me üldse 3D kogudes 5 aasta jooksul midagi oleme õppinud, siis tegelikult me oleme õppinud seda, et paljud asjad muutuvad. Muutub, kuidas me midagi teeme, aegaad muutub ka see, mida me üldse teeme, aga mis on olnud muutumatu nüüd 5 aastat, on see küsimus miks. Miks me midagi teeme? Ja see just see küsimus, miks väljendab seda südant, mis on selle kõige taga, mida sa täna siin käega kas katsuse saad ja silmaga vaadata saad. Nii et keskendu sellele, mis nüüd jätkuvalt tulemas on, kuidas 3D kogudus sai alguse, see on see lugu. Päeva lõpuks, ma arvan, on 3 suuremat põhjust, miks 3D kogudus sai rajatud. Ja need samad põhjused tõidki kokku tegelikult kõik need inimesed, kes on olnud 3D koguduse rajamisest saadik algusest peale selles meeskonnas. Ja esimene nendest põhjustest on isiklik kogemus. Isiklik kogemus Jumalaga. Kõik need inimesed, kes 3D koguduse rajasid, tegelikult Jumal on nende inimeste elus töötanud. Ja kõikide inimeste lugu on võib-olla natukene erinev ja unikaalne. Aga meid kõik ühendab see, et Jumal on muutunud meie elu. Minu jaoks personaalselt tähendas see seda, et kuigi ma ei mäleta momenti enda elus, kus ma poleks uskunud Jumalasse, siis ma mäletan selgelt seda päeva, kui ma tegin teadliku ja tahtliku otsuse otsida Jumala tahet ja praktiseerida seda ka enda elus. Kui ma üldiselt kokku võtan siis selle, mis mu elus tol hetkel juhtus, siis ma kogesin üleloomuliku rõõmu, rahu, eesmärgistatust ja lähedust Jumala endaga. Ja mida rohkem ma tegelikult seda kogesin, seda suurem oli ka minu huvi uuesti otsida seda Jumala tahet ja Jumala lähedust. Ja ma hakkasin lugema piiblit, ma hakkasin palvetama rohkem ja otsima seda, mida Jumal tahab minu elu anda. Ja korraga ma mõistsin seda, et universumi looja on tegelikult minu heaks valmistanud ideaalse tee, ideaalse plaani. Ja mul on võimalik seda teada ja temaga koos seda ellu viia. Ja see puudutas mu käitumist, mu mõtlemist, mu suhtumist, kõike minu elus. Ja nüüd täna hiljem, umbes 10 aastat, kui ma olen olnud kristlane, siis ma võin öelda enda elus seda, et täpselt nii kaua, kui ma olen enda elus otsustanud järgida Jumala tahet, siis see on mind alati viinud välja sinna kohta, kus ma olen tegelikult igatsenud enda elus jõuda. Ja samamoodi ka vastupidi, need hetked mu elus, kus ma olen otsustanud elada mitte Jumala plaani ja tahte kohaselt, on täpselt need momendid, mis tegelikult on momendid, mida ma sooviksin, et mu elus ei ole olnud. Ja see ongi see, et Jumala plaan, mida me saame elada, on parim plaan, mis tal võib meie üldse anda ja tegelikult parim visioon meie elule. Ja ma usun, et see oli see, mis iseloomustas kõiki neid inimesi, kes rajasid 3D koguduse. Meil oli isiklik kogemus Jumalaga, me teadsime, et tema plaan ja tahe meie elule on parim. Ehk siis esimene põhjus, miks 3D kogudesse rajatud, oli isiklik kogemus Jumalaga. Teine põhjus, miks 3D kogudesse rajatud, on selge kutsumus.
Ja selge kutsumus tähendab seda, et kui me oleme kristlased ja me oleme teinud selle otsuse elada koos Jumalaga, siis varem või hiljem me mõistame seda, et tegelikult see ei saa jääda lihtsalt meie enda sisse. Me peame seda jagama. See on lihtsalt liiga hea sõnum, mida hoida ainult ise enda keskis. Ma mäletan, et ma leidsin ise ennast tihti mõtlemast nende inimeste peale, kes isiklikult Jumalat ei tundnud. Ja eelkõige nende inimeste peale, kes oli mu enda sõbrad või tuttavad. Mis ma nägin nende eludes oli see, et ma nägin seal küsimusi, millel ei olnud vastuseid. Ma nägin seal ebakindlust, mis võis küll välises mõttes olla polsteretud sellise enesikindlusega. Ma nägin seal eesmärgi sõstamata liikumist või lihtsalt sellist tahtmatu triivimist kuskil suunas. Aga tegelikult kõik need asjad, mida need inimesed kogesid ja millel nad vastusid otsisid, oli tegelikult Jumala poolt pakutav. Ainuke, mis neid lahutas Jumalast, oligi teadmine temast ja tahtmine temaga koos elada. Ja ma jõudsin enda elust sinna punkti, kus ma siin aru, et mina pean tegema endast lähemalt kõik endast oleneva selleks, et need inimesed võiksid teada saada, kes on Jeesus ja mida Jumal nende elus tegelikult teha saab ja teha tahab. Ja ma ütleks selliselt, et Jumal on minu elus liiga palju teinud, et ma saaksin olla vaid selle koha pealt, kes ta on ja mida ta teha tahab kõikide teiste inimeste elus ka. Ja kui ma vestlesin erinevate inimestega enda sõpradega, siis vahete vahel nad ütlesid nagu, et see usu tee on minu enda isiklik rännak, mille mina olen valinud. Nemad ei saa seda valida või nad lihtsalt kuidagi, see on lihtsalt minu personaalne nagu tee ja minu personaalne valik. Ja ma usun, et see teadmine või see kogemus tõigi paljud inimesed, paljud kristlased meid kokku, et me ühes koos tegelikult saaksime seda sõnumit edasi kanda. Me mõistsime seda, et kui me ühes koos seda sõnumit edasi viime, siis inimesed ei saa enam öelda, et Kristus on lihtsalt iga üksiku inimese valik, vaid tegelikult see on iga ühe valik, kes vähegi tahab Jumalaga koos elada. Ja selle sõnumi edasi kandjad olemegi meie tegelikult kutsutud olema kogudusena. Ja me teadsime, kui me hakkasime ühes koos käima, siis teadsime seda, et kui me läheme inimesteni ja tegelikult oleme koos nende inimestega, kes Jeesust veel ei tunne või kui me tuleme ise kokku ja kutsume inimesi, kes on Jeesusest kaugel enda juurde, siis see sõnum Jeesusest peab olema võimalikult selge ja arusaadav kõikidele inimestele. Me teadsime seda, et parim sõnum väärib parimat esitlust. Ja väga palju taandub sellele, kuidas me presenteerime seda, kas inimesed nagu tekitab see igavust või elevust. Ja korraga ma arvan, et see oli see hetk, kus me tegime ka otsuse kogudusega ühes koos, et me anname endast kõik selle jaoks, et sõnum Jeesusest võiks olla võimalikult arusaadav, võimalikult atraktiivne kõikide inimeste jaoks, nii et see sõnum võiks tõesti jõuda nendeni ja see võiks nende elu muuta. Ja asi pole olnud kunagi selles, mis on äge või mis on lihtsalt lahe, või tegelikult selles, mis on olnud Jumala selge kutsumus meile. Ja just see selge kutsumus on see, mille Jumala ma arvan 3D kogudusele nii hästi edastanud, mida me oleme tahtnud ise endas kanda ja tegelikult teistele inimestele välja kanda selleks, et kõik inimesed ühes koos võiksid mõista, kes on Jumal ja mida Jumal tahab teha meie iga ühe elus. Kolmandaks aga peale selle, et oli isiklik kogemus ja selge kutsumus, võiks olla see kolmas aspekt, millete ilma tegelikult poleks kunagi 3D kogudus reaalsuseks saanud. Ja see oli ühine uskumus. Me uskusime seda, et kui me tõesti tegelikult võtame selle sõnumi ja viime selle inimesteni, siis tegelikult Jumal teeb selle, mis on tema töö. Ta muudab inimeste elusi. Ja see on see, mida ma olen tegelikult ka näinud viimased 5 aastat, kus kümned ja kümned inimesed on saanud kristlasteks ja kuidas Jumal, kes osad inimeste jaoks on surnud, tegelikult on nii elav ja muudab inimeste elusi. Ja me oleme tegelikult võiks öelda, ma arvan näinud ligikaudu 1000 või paar tuhat inimest, kes on liikunud läbi 3D kogudus erinevatest üritustest selle aja jooksul, kui me oleme eksisteerinud. Nii et see ühine uskumus sellest, et Jumal tõesti muudab inimeste elusi, on see komponent, mis tegelikult pani need asjad kõik liikuma. Ja me teadsime tegelikult, et see teekond ei saa alati olema väga lihtne või kerge, aga turvalise ja lihtsa tee valimine poolt kunagi meie jaoks eesmärk. Me tahtsime põnevat, me tahtsime seikluslikku elu ja just see on see, mida 3D kogudus muuseum meile viimased 5 aastat on pakkunud ja ma ootan põnevusega, mis saab olema edasi. Aga ma tahan, et sa mõistaksid seda, et see kõik juhtus selle pärast, et meil oli isiklik kogemus, meil oli selge kutsumus ja meil oli ühine uskumus. Ja see oli see, kuidas 3D kogudus sai alguse ja see on see, kuidas Jumal tegelikult muudab inimest elusi. Päeva lõpuks on meil kõigil
võimalus ise otsustada, kas me oleme Jumalaga kontaktis, kas me järgime tema plaani nii indiviidina kui kogudusena kui koos, aga see on parim võimalus, mida Jumal meile presenteerib. Nii et see on meie ühine kogemus kolmanda kogudus. Viimased 5 aastat tähistame seda, mida Jumal on teinud.